Buenas amigos de YouTube, ¿cómo están? Hoy estoy para hacer un live y quería decirle, enseñarle. Le dije, bueno, pues le voy a enseñar a los chicos de YouTube. Yo ahora estoy por sacar, que tengo mi vasito, estoy por sacar, perdón chicos, cosas. Y dije, bueno, ¿cómo le enseño a los chicos de YouTube? Yo quiero leer cómo me salen a mí las y eso era lo que quería decirle, pero me gustaría que sepan cómo se hace porque la trama es muy buena. Es para que ustedes sepan. Bueno, lo que vamos a empezar a poner es nuestro. Yo tengo mi platito acá que es de juguete, era de mi juguete, pero yo lo uso para hacer slime. Las recetas son: yo tengo este palito, un plato, la plasticola, no sé qué marca usen ustedes, pero yo uso esta. Esta dice cola lavable, bueno. Y yo tengo acá mi bicarbonato. Y bueno, vamos a empezar. Lo primero que vamos a hacer es poner nuestra cola. Yo les voy a enseñar cómo se hace esto. Ya pusimos nuestra cola. Ahora revolvemos. Yo voy a revolver, no sé si usted lo quiere hacer con la mano, pero yo no me quiero ensuciar porque yo sí me caigo a bañarme y me gustaría que sepan esta técnica porque es muy especial, pueden jugar, es para los que se aburren. Yo me aburro, por eso lo hago. Ya van a ver que ya se va a ir haciendo. Ya le voy a mostrar. Miren, ahí se está por ir haciendo. Bueno, vamos a utilizar todo nuestro bicarbonato porque yo eché mucho y voy a tener que utilizarlo a todo. Y perdonen ese ruido, es que es de la puerta y me gusta el ruido. Bueno, como ven, ya salió mi slime y acá la tengo. Acá lo tengo. Esto era nomás, ven. Es una textura muy, o sea, si usted se le ablanda, se le endurece, póngale más cola, como yo. Ve, acá ya tengo un poquito y después más cola. No le eche mucho bicarbonato porque si no se le va a endurecer todo. Bueno, hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado. Muchos besos. Chao.